Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam ɣer la chaîne Amacahu. Abrid-nneɣ ass-agini, toujours ɣer tmurt n Leqbayel, d acu ar zzman-nni i fi d-tekcem akkenni Fransa ar dagi ar tmurt n Lezzayer, lweqt-nni i fi d-tekcem akken dɣa ar tmurt n Leqbayel, lǧiha-agi n la Soummam. D'ailleurs, ass-agini ad d-neḥku f yiwen umedyaz ameqqran n tmurt n Leqbayel, imi qqaren Muḥend Saɛid Amlikec. D'ailleurs, ad d-nini asefru i yexdem imar-nni, n témoignage i yexdem f unekcum imar n Fransa ar tmurt-agi-nneɣ. D ayagi ara wen-d-neḥku ass-agi. Muḥend Saɛid Amlikec. Qqaren Muḥend Saɛid Amlikec deg uxxam n Sidi Muḥend Uɛebḍella, deg uxxam n Sidi Ɛli Uɛebḍella, neɣ Uɛebdelli, ur ẓriɣ amek i s-qqaren exact, deg taddart imi qqaren Iɛeggacen, d ccix imedyazen deg lweqt-is, ulac win i t-yifen. Qqaren-ak d amedyaz imedyazen, même imedyazen nniḍen alma sɛeddan limtiḥan zdat-s. Yeqqar-as, win ara tt-issefrun ar 100, ad as-d-iniɣ. Degmi imedyazen lweqt-nni merra, imedyazen mi ara d-hedren ad d-awin lfatiḥa, qbel ad bdun tiyita, qqaren-as lfatiḥa, akken i s-iqqar Sidi Muḥend Saɛid Amlikec. Tura, bien sûr, ad nekcem deg usefru i d-yewwi, le témoignage i d-yewwi s usefru, amek i d-tekcem Fransa ar dagini, ar tmurt n Leqbayel, ar dagini, ar lǧiha n la Soummam. D acu, llan imeslayen, bien sûr, ad d-nini ur ttwafhamen ara, xaṭer d taqbaylit taqdimt, ayagi nhedder-it-id 1800, 1800, lweqt-nni i d-tewweḍ Fransa ɣer tmurt n Leqbayel, ṭṭalayem. Ncallah ad d-nwenneɛ i usefru-agi, ncallah ad awen-iɛǧeb. Isem usefru-agi yeqqar-as: Ma neqqim akk ur nerbiḥ, ṣṣlat fell-ak a Nnbi ay ucbiḥ, s lɛad n ttesbiḥ, s lɛad n ṣṣfuf di lmeḥreb, ṣṣlat n ṭṭrab deg uzerziḥ, mi yettmerriḥ, deg ukessar yettemsefali, s lɛid aɣulmi yettṣiḥ, yeksa deg cciḥ, si lɛad izerzer di zzab, rnu ṭṭaleb mi yettṣerriḥ, ma d ul-is d unṣiḥ, mi yerfed zdat-s lektab. Ay ul-iw, ili-k d unṣiḥ, ṣṣlat fell-ak a zzin ṭṭyab, rwal-as ixfif lemdiḥ, ṛṛuḥ-is d unṣiḥ, am win iheǧǧan lektab. Taqsiṭ, imaren ad timliḥ, ad iɣli win n umenjdab, leɛlam i d-icudd weqbiḥ, Fransis akezzab, yeɛla-d Amlikec s ẓẓiḥ, d-iwwi sekna aɛrab, di teblast ad d-ittniẓẓiḥ. Iɣil meskin d aransab, d Amlikec i yekkaten aqriḥ, d nutni i iduben ameṣɛab, d nutni i iduben ameṣɛab. Mmi-s n tgawt umliḥ, temneɛ si lbab af lbab. Tameddit yeffeɣ ttebriḥ, a yemma, azekka nɣab. Rẓan lqum n ṣṣuṭiḥ, yeɣli uzrem f imulab. Axi, wennɛen-as leqzaḥ, ass n lexmis yebda rḥab, ass n lexmis yebda rhab. Yebda lbaṛud yettniḍiḥ, rṣas la iqelleb d aqlab. Ass-nni win ur nejriḥ, ma d awannu s ad d-iṣab, menni d-iffɣen d umliḥ, amellaḥ teɣliḍ a ccbab, amzun d lmesk i yettriḥ, amzun d lfeṭṭa deg uksab, ha-t di lǧens yettmerriḥ, ad fell-as izef leɛtab, ad fell-as izuf leɛtab. Neqqel deg iferrek serraḥ, a ṭṭir, a ṭṭir ma tẓerbeḍ d azrab, Sidi Ɛli siwel ay ucbiḥ. Nekni yid-s nemyeɣṣab, Ṛebbi fkan-aɣ ttesriḥ, ad d-izzu useggas anṣab, ma neqqim akk ur nerbiḥ. Ɛudd ddunit tenneqlab, d mmi-s n tgawt umliḥ, ad illul idel kullab. Ṛwan igudar acriḥ, cciɛa tewweḍ ar zzab, ad ttreɣ rǧal afriḥ, ad rnuɣ 60 ḥizeb, kra yeqqaren d ttesbiḥ, ad tt-neɛreḍ a Ben Xeṭṭab, bɣiɣ i Uṛuma ad iṭiḥ. Fell-as suḍen leklab, ad fell-as suḍen leklab. Leɛlam azeggaɣ n ccuruṭ, win i d-icudd ufransis. F yedda ɣzaz lɛesker, marical s usuris. Taṣebḥit mazal tecraq, yebda indeh ṭṭbel-is. Bu tqubbet lexḍer, yekker ucengu di leɛzib-is. Ma d ijenneb iwexxer, wara iḥudden ɣef warraw-is. Sidi Lmufaq zzin lebcer, Ulamma Allah yerɣa lɛerc-is, timrebḍin sut lǧuher, temxelt ihudd wexxam-is, ɣef leḥfam ilint inǧar. Kul yiwet idub weksum-is, regglent gar lemxalaq, ḥjab ibeddel wemkan-is, meẓleb rǧal ǧerǧer, kra yeɣran d iwezr-is, sellek-aneɣ seg lweḥla, ur nelli ara d aɛbar-is. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Ay atmaten, asefru-agi i d-newwi akka d aqdim n lqedma, tuɣri-agi, tusma leqrayet i d-neɣra diɣen d taqbaylit taqdimt, yella wayen ur yettwafhamen ara aṭas, tzemreḍ ad d-tiniḍ aṭas timeslayin ur yettwafhamen axaṭer d taqbaylit taqdimt. D acu wagi d asefru i d-yewwi d le témoignage asmi d-tekcem Fransa, nniɣ-awen-d nehder tazwara-nni ar dagini, ar tmurt-nneɣ, Lezzayer, ar tmurt n Leqbayel akk exact. Ihḍer-d amek i nnuɣen yid-s, tusma, ṣṣḥab-agi-nni n Leqbayel, At Mlikec. Généralement ihḍer-d mliḥ f At Mlikec axaṭer wagi d Amlikec. U mamṭu isedda-d diɣen wigad i ten-iɛawnen, Igawawen d Yillulen diɣen usamar, Lǧahid akkit Uqbu, udewwar Icellaḍ d udewwar n Yiɣrem. Yudder-d diɣen At Ɛidel. Aṭas i yellan daxel usefru-agi-nni. Ɣas tusma ur yettwafham ara mliḥ, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.